Assalamu alaikum, Kamaraba Official, minnu b'a juubee kaŋ doroŋ. Komi doroŋ, moo meŋ di ye diŋ kende soto, banku diŋ kende soto, i ka ŋaaɲa a la le. UDP be ŋaaɲa la banku diŋ kendoolu minnu ye a loŋ ko i ye depansi ke i la bankoo la kooroo kaŋ na, ka i daa bula karte fayoo to ka a je ko ŋa mansakundaa kendoo soto. Wo to na Gambia diasporalu, a be wolu kono munnu keta Kebaa Sabally ti, ali ɲaa be wolu la teŋ, biduwo, ate le ka moolu bondi, ate le ka moolu kibaaru, Seeku Seydi Ly, musu keebaalu, keebaalu niŋ i taata sii bantabaalu to, i be a fo la, Seeku Seydi Ly ko teŋ, Seeku Seydi. So a felenti bii, Kamaraba niŋ a ye ɲoo je, a be party leader la koridaa bundaa la. Bari kabiriŋ a naata ɲiŋ lookuŋ bee kono, ŋa understand le ko a teyita Badibu le, a be politikoo la jee. Kebaa Sabally fanaŋ ŋa a meŋ luŋ meŋ naata wo soomoo doroŋ, ŋa wo fanaŋ kibaaroo moyi Kombo kono. Alhamdulillahi, komi n ka a yitandi moolu la doroŋ, ɲiŋ feŋ meŋ ye i sii jaŋ, a jindi doroŋ, baabaa ko a ye jindi. Wo le ye i sii jaŋ, wo to Kebaa Sabally, muŋ ne ye i sii jaŋ, fo a jindi le ye i sii jaŋ? A jindi le ye n sii jaŋ, wo le ye a tinna n na musoo faŋo ye patiyoo loo, i ka a fo BG. Wo BG, a ko Barrow ye G. Niŋ i ko a ye ko n patiyo, a ko i ye ko UDP patiyo le. Wo mu a la section doolu ti BG, Barrow ye G. Bii wo be faariŋ Kombo karoo bee la, moo denkiloolu be jee keriŋ BG le mu BG. Bari, Ala naata n maakoyi, biriŋ ntolu naata doroŋ, n futata doroŋ, Seeku Seydi Ly, a la tiimoo aniŋ nte, n bee le naata ɲoo je. Luŋ wo luŋ, luŋ nene maŋ soto ntolu ŋa n foɲondi meŋ na Kamaraba. Bari meŋ be keriŋ, n lafita moolu ye meŋ kalamuta wo lemu, ɲiŋ bankoo moolu ye a decide le. Wallahi, a be koyiriŋ ne ko Adama Barrow, saayiŋ bulukondiŋ kontiroo le. Arjuma luŋo, a be a kalamuta la ko bankoo moolu ye i bo a to. Anduŋ a be koyi la luŋo meŋ fanaŋ faŋo la, wo leŋ sibiti luŋo. Sibiti luŋo niŋ kartee taata a fayita, janniŋ i be a fo la dimaasoo, Adama Barrow tooɲaa tooɲaa niŋ a ye a noo a ye paakiŋ dati kabiriŋ saayiŋ kaatu bankoo moolu i be feeroolu meŋ bee la ŋa a kalamuta. N lafita yaamaroo meŋ dii la moolu la, ali ali la dulaa kanta. Lawyer Darboe te ke noo la polisoo ti ka loo ali la saateelu to. Niŋ ali ye feŋ je ali la area la, ali maŋ laa meŋ na, atolu le taa mu jee ti, ali moolu bayi jee. Ali wuuroo kumandi moolu ye beŋ jee. Wallahi, ali wuuroo kumandi moolu ye beŋ jee. Because moolu ka ɲiŋ meŋ bee fo, moo i be a fo la i ye ko i be ɲiŋ dulaa le, biriŋ i ye a je, ite mu banku diŋo le ti, i ɲaa ye meŋ je a maŋ ke siloo ti. Ali wuuroo kumandi jee, ali pootu kuruŋolu niŋ bidoŋ kotoolu taa, ali ye wuuroo kumandi jee, fele jaŋ, ali naa, ali fele jaŋ. Moolu be ali maarii ti la. Mennu be jee, i ye a loŋ ko i naata naŋ moo kuruŋyaa le kamma. Wo lemu ɲiŋ ti pour ka moolu dundi bankoo kaŋ, mennu maŋ ɲaŋ na kartee fayi la, i ye ke kartee fayilaa ti bankoo kaŋ. Saayiŋ banku diŋ jumaalu la responsibility mu pour ka wo moolu bondi? Wo lemu ite ti, ite meŋ ɲaa ye a je. Plus, i niŋ mennu be wo area la. Atolu le taa mu Gambia ti, ali ka jumaa le batu meŋ ɲanta naa la ali maarii ti la jee? Ali be meŋ ke la, ali wuuroo kumandi, n maŋ a fo ali ye ɲapi moo kaŋ. Bari ali pooti kuruŋolu kosi, ali ye wuuroo kumandi. Moolu ye beŋ jee ka a yitandi ko moolu fele jee, i naata kartee fayi, i ye smuggle le samba naŋ jaŋ. Ali naa i fele jee, fele jee, ali wuuroo kumandi, moolu be finti. Niŋ moolu fintita doroŋ, luwaa be naa le. Luwaa be naa le. Anduŋ, ŋa dulaalu kanta damennu mu n na kartee fayi dulaalu. Ŋa moolu meŋ meeloo n na saatee to, ŋa i je bitaa kartee. Ali wuuroolu kumandi doroŋ. Ali wuuroolu kumandi, ka naa munne jini jaŋ, kaatu ɲiŋ maŋ ke ntolu la jaŋ moo ti. Ɲiŋ ntolu maŋ register jaŋ. Ntolu maŋ ɲiŋ feŋ ke jaŋ. Niŋ ali ye wo muta i kamma doroŋ, n be ɲoo loŋ na, n be ɲoo suutee la, ntolu le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Ali bee ye a loŋ ne Lawyer Darboe te taa noo la moo la kartee fayi dulaa. Seeku Seydi Ly te taa loo la noo moo la kartee fayi dulaa. Ntolu le ye n na localities, ntolu le ye n na area loŋ. Woto ŋa loŋo meŋ ke jee, n ka naa tara jee ko, i hayi naŋ de, nte maŋ a loŋ n be muŋ ne ke la. I maŋ a loŋ i be meŋ ke la, ite banku dintoo, luŋ taŋo naata i la bankoo kaŋ, ko a be kuu ke la. Meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la, ite banku dintoo, i ka a fo jumaa le bi naa meŋ na banku diŋyaa forte ite ti, wo meŋ na right forte ite ti, pour ka a je ko ali maakaŋ kumandi, niŋ i ye maakaŋ kumandi, hakkilimaalu be tara jee le, londiteelu be tara jee le, mennu be a yitandi la muŋ ne ɲanta ke la. Niŋ ali ye a je ali maakaŋo kumandi. N maŋ a fo ali lipaŋ, ko ali maakaŋo kumandi. Niŋ moolu benta jee doroŋ, hakkilimaalu be tara ali kono le, mennu be solutionoo soto la ko ali ŋa ɲiŋ ke. Niŋ wolu ye meŋ fo doroŋ, wo le be ke la hakkilimaa kuwo ti. Wo le ka polisoolu kalamutandi, waraŋ ka kuu ke. Because jamaa jamaa niŋ coocoo kumata, i maarii ɲolu ka i tiliŋ naŋ, kaari ɲolu le ntolu samba naŋ jaŋ de. Wolu le ko ntolu ŋa naa ŋa kartee fayoo ke, teŋ niŋ teŋ. I di be maa la doroŋ kumoo be finti la. Woto ali m bee ŋa bankoo kanta, ali m bee ŋa loo, ŋa ke n na bankoo la soojaroo ti, Lawyer Darboe maŋ ke soojari ti, a la banku diŋyaa te doo taa ɲaato, i ka i la bankoo le kanta, i buka lawyer kanta, i ka i la bankoo le kanta, i buka UDP kanta, i la bankoo, wo le be ɲilu bee kaŋ santo, ali ŋa n na bankoo kanta. Ali ŋa n na bankoo kanta, bari kabiriŋ i naata fo, i ye i laa Siise buŋo le kono baŋ fo mintoo? I ka ɲinnu mennu duŋ. Ite faŋo, kabiriŋ ite bota naŋ Finland i naata, i ye i laa Siise buŋo le kono baŋ, fo duŋ i ye i laa mintoo le? Muna moo kalantaŋo, niŋ a be a la kuma kalantaŋo fo la. Ntolu maŋ ɲaŋ na n daa ke la wo la kuu to. Meŋ ka i daani, bii niŋ wo ko ite nte feŋ ti. Adama Barrow ka nte daani kodoo la, n ka a suu. Nte ka nte meŋ, nte le fuwaariyaata jaŋ bee ti. Bari a ka nte daani kodoo la, n ka a suu. Saayiŋ niŋ wo ko nte ka n laa Siisee buŋo le kono, nte ɲanta kamfaa la le baŋ? Kunuŋ ate ka nte daani. Nte ka a so, anduŋ n ka a so meŋ na, a nene maŋ feŋ seyindi, ate le faŋ ka a fo n ye n so, ŋa a so. Saayiŋ niŋ wo ka a fo moolu ye ntolu ka n laa Siisee buŋo le kono. Wo mu kumoo le ti meŋ ye a loŋ ko a la janfantuyaa meŋ ŋa a loŋ. Wo le be continueriŋ, n ko ŋa ɲiŋ ne fo moolu ye, wo le ye a tinna ŋa n bo a to. Ko ɲiŋ mu janfantuŋo le ti. Ɲiŋ maŋ ke moo kende ti, ɲiŋ mu laahidi tiɲaalaa le ti. Ɲiŋ Saa Sisoko n ko bii a ko kodoo te banna a bulu kunuŋ. Woto ɲiŋ mu moo jawoo, kunuŋ kodoo be ite bulu, i ka wo maabo, i ka moolu daani. Bii ke Sisoko n ko kunuŋ kodoo, woto ite maŋ ke ɲaatonkaa ti, ite maŋ ke moo bete ti. Moo betoo, i ka i taa niŋ moolu taa, i ka wo le laa ɲoo kaŋ i ye moolu maakoyi, bari i buka moolu taa riŋo taa, i ye a laa i taa baa kaŋ, wo faŋ fantindendi ka lem. Fenke kawaasi buusiriŋ, samata marakisa munun jaw, ŋa a loŋ wo le duŋo la jaŋ, kewo be janfariŋ. Fantiŋ fenke dantaŋ, meŋ ye a loŋ ko a te taa dulaa. N ka wo le je a bala jaŋ. Bii niŋ wo ka naa ɲiŋ bayi kumaalu duŋ, ntolu le la kodoo mu. Ntolu le la kodoo ye a ŋaaɲandi, ntolu le la kodoo ye a tinna a ka a faŋ warandi teŋ. Woto saayiŋ niŋ ŋa n na makaamoo taa, n ka a ko kodoo le be a bulu. N be a loŋ na le, bari i ye kodoo meŋ, i ye mansakundaa la kodoo meŋ taa, i ye a dii i la moolu la. I niŋ a be janjandiŋ bankoo kaŋ, i be a joo la le de. Mansakundaa feŋo, moo wo moo ye a taa ka a fo ko teŋ ke Gambiyankayaa le ŋa yaŋ fee, wo te ke la. Adama Barrow ye kodoolu meŋ taa, i ɲininkaa, i ye i murundi naŋ. Kaatuŋ commission doo le bi naa, wo te ke la noo ɲiŋ commissionoo ti ko ali ŋa yamfa. Yamfa commission te ke la jaŋ kotenke. Bankoo la kodoo, moo wo moo ye a taa, i be a seyindi la bankoo diŋolu ma le. I ye meŋ taa, janniŋ a ka i daŋ, i la moolu i be i fuulu kaŋ ne, i be a talaa kaŋ ɲoo le teema, i buka a dii moo la. Janniŋ i bi taa ke la nimisoo ti, nimisoo bi taa ke le, n be i daani la President Barrow. Kodoo murundi, a ye muru, a bota daameŋ. Because a be joo seyi la le, ŋa a loŋ ne meŋ bota, ŋa a loŋ meŋ keta fo Yaya Jammeh, muŋ na meŋ keta a maŋ fo baŋ? Saayiŋ muŋ ne be a tinna ate be a faŋo ketu la ko feŋ ne be ke la, fo ate maŋ president kotoolu je baŋ mennu bota Afrika, kuwo meŋ laata i kaŋ baŋ, niŋ a tara ko i maŋ a ke a ɲaama? Niŋ i maŋ a ke a ɲaama, kuu jawoo le ka laa i kaŋ, niŋ i ye a ke a ɲaama, kayiroo le ka tara i bulu. Woto ali bee ye ali hakkili tu, moo la bankudiŋyaa maŋ feeyaa ɲoŋ bankudiŋolu ti. Bari meŋ ye a tinna, banku wo banku fo n si moo kiliŋ ne tambindi a ye ke a la leader ti. Moo bee te ke noo la leader, bari niŋ ali keta leader ti, ite meŋ be ko Adama Barrow, tooɲaa tooɲaa, i ye moolu jamfaa le, i maŋ a ke a ɲaama, ŋa meŋ loŋ, ntolu dalita meŋ na, i ye a bee le tiɲaa. Anduŋ m maŋ i bulandi jee i ye ɲiŋ ke, bari i te a fulanjaŋ na kotenke, n be i yaamari la ko, i ye a loŋ ŋa a fo i ye ne i maŋ n na kumoo moyi. Barrow, i buka moo kumoo moyi. Ŋa a fo i ye ne. Abaraka, Barrow buka moo kumoo moyi, a be koyi la i ma le. N be tiloo koto, Seeku Seedi Ly. Alhamdulillahi, pour ka i sotondi n na mobile ndiŋo ɲaato. Kaatuŋ ɲiŋ ne mu ntelu fanaŋ na CNN ti saayiŋ. A tambita GRTS la le saayiŋ. Kaatuŋ alhamdulillah. Woto, ite fanaŋ be mane be Angleterre bankoo kaŋ. Ba jamaa jamaa ka i siiriŋ ne ka i la hakkiloo share with Gambians. Bari fo ite duŋ i la kibaaroolu kono, i lafita ka Gambia tee baŋ, waraŋ ka Gambia mala? Yoo, n si a fo foloo, auzu billahi mina shaitan rajim. Kamara Ba, n kontaanita baake ka naa i la ɲiŋ platform kummaa baa to. Nte la jeeroo to ɲiŋ ne tambita GRTS la. Ite la ɲiŋ platform wo kummaayaa baata le. Anduŋ n be i tentu la baake. I mu kee kendoo le ti, niŋ i la tiimoo bee. Baa niŋ i ko Kamara Ba Official, a maŋ ke Kamara Ba kuŋ kiliŋo ti. I fo jaadamawolu bee bi jee le. I la wo tiimoolu, wolu meŋ ka i maakoyi. So I would just want to ka ɲiŋ opportunity seize, baawo n be diyaamu kaŋ jaŋ party leader la koridaa ɲaati le wala. Just tili 2 le, tili 3 le tuta jee. Janniŋ karita fayoo. Ka i tentu baake. So, Kamara Ba, n naata bankoo kaŋ, muŋ ne ye n sama naŋ jaŋ, n na bankudiŋyaa. Baawo ntolu doolu maŋ, ye ntolu bali karitewo la le. Because Adama Barrow ko a maŋ lafi pour moo wo moo be karitewo dii la UDP la, a be wo bundaa suki la le. Wo le ye a tinna a ye a loŋ ko diaspora, niŋ kemoo kono, moo si a fo siidulaa 80 bee be a fayi la UDP le. Nte la kontiroo to. So wo le ye a tinna a ko n batu n kana diaspora register. Bari ntolu la bankoo kanoo kaŋ, ntolu le mu baa feɲoolu ti, ntolu le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko maŋ dookuu soto, ntolu maŋ ke feŋ na feŋ ti. Bari ntolu ŋa n na domandiŋolu, ŋa air ticketoo joo n faŋolu le ye, n naata ka UDP sembentuyaa. UDP maŋ flight ticket joo ntolu ye. UDP buka responsible ntolu la jaŋ. In fact, biriŋ n naata jaŋ, n be yaayi yaayi na n faŋo la kodoo n ka wo le fenke. Ntolu diaspora ŋa kodoo meŋ dundi ɲiŋ campaign o to, wo le mu Bo Saidykhan be a fo la n na chairman o. A dalasi million 20. Niŋ i ye a bee kafu ɲoo la, 30 million, saayiŋ i be a fo kaŋ 30 million, million 30. National People's Party, n maŋ a je i la diaspora ye contribution o ke, i ye a present. So woto ntolu la ɲiŋ barakantayaa, Woto kuu le bi jee de. Sako niŋ ntolu barakata duŋ. Ntolu maŋ baraka, n ka UDP bankroll. Niŋ Alhaji Konte wolu, aniŋ moolu meŋ be on the ground, comme moolu meŋ ka munta tolu. Because i ye naafuloo je, naafuloo kummaayaata, bari moo la contribution physically, wo fanaŋ it important. Kodoo niŋ a bi jee, moolu maŋ soto mennu be loo la patiyoo, nafaa te tara la a la. Kamara Ba, atolu mennu ye a loŋ ko atolu, ali ye UDP kanu le, comme wolu Marie Sock ye meŋ fo Brikama. A ko Adama Barrow ko moolu jiibee mennu be i kooma, they are loyal to their pockets. They are not loyal to the party. UDP ye moolu le, UDP ye barakoo le soto. Moolu ye UDP kanu le. A maŋ ke ko misaali fee, i ka feŋ ne expect jee. Moolu ye UDP la, moolu ye Lawyer Darboe je ko a la daajikoo. Biriŋ a ye kata mansakundaa, a maŋ ke laahidi tiɲaalaa ti, a maŋ ke fisiriwale ti. Lawyer Darboe kuu kiliŋ, i si a korosi a la diyaamoo to. Niŋ a be diyaamu la, aniŋ mennu ye ɲiŋ keloo dati, mennu ka munta ko Tala Lamin Dambu Deba wolu, Femi Peters wolu, the late Single Nyassi wolu, i si i konti. A ka wolu le tentu, a ka i jayi. Moo kende daajikoo le wo ti. Bari Adama, moolu meŋ ye a sindi, ite Kamara Ba meŋ ye a loŋ ko i ye keloo ke a ye 2016. Fo a maŋ sii jaŋ a ko atolu le be 3 year jot na, ate le ye gaasoo fayi atolu kaŋ. Karim Touré wolu. Ate le loota jaŋ a ko Karim ka kodoo dii a la le. Karim ka a maakoyi le. Bari ate moo kiliŋo le funtita ka Karim muta, ka ate le gaasoo fayi Karim wolu kaŋ. So wo ye a yitandi ko Adama Barrow mu fisiriwaloo le ti. A maŋ, kunuŋ lombaloo loŋ. Anduŋ moo niŋ i maŋ kunuŋ loŋ, i te ke la moo kende ti. N ka a la supportersolu moyi le ka a fo ko Adama Barrow mu kayira mansoo le ti. Tooɲaa, kayiroo itolu la karoo la, baawo a be kodoo dii la itolu la. Bari a maŋ ke bankoo la kayiroo ti de. Kamara Ba, biriŋ nte dunta jaŋ, n ka tara diyaamu kaŋ UDP Online Bantaba, n ka taa analysis ke kaŋ. Moolu ka informationo dii n na, Gambia dinkendoolu, bari saayiŋ I'm really on the ground. Reality. I ye a loŋ i te a fo la n ko ko. Koleyaa meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ. Wallahi, niŋ Gambia mu banku doo ti, Adama Barrow ŋa a fo le, hani 5% a maŋ ɲaŋ na soto. Wallahi, niŋ Adama Barrow ye more than 5% soto, woto Gambia noo to. Because jii kuwo meŋ faŋo be ɲiŋ bankoo kaŋ, jiyo buka soto. Kamara Ba, moolu be i la misilimeyaa ke la ɲoo ɲaadi le, jiyo maŋ soto. Jiyo is a basic necessity of life. Koridaa te Greater Banjul jaŋ, Kamara Ba. Nte maŋ koridaa je Greater Banjul jaŋ, fo niŋ moo meŋ ye a loŋ ko i ye boreholoo soto i yaa de. A whole day, i te constant water supply soto, a maŋ soto. Niŋ i ye dulaa doo supply, i ye wolu kuntu, i ye dulaa doo supply, kuraŋo fanaŋ the same thing. Bankoo be yiriwaa la noo ɲaadi? Adama Barrow biriŋ a siita, Yaya Jammeh, ntolu bee le ŋa kele jaŋ ŋa a bondi. Bari ɲiŋ traffic lightolu meŋ be jaŋ, Yaya Jammeh le ye i ke jaŋ. Banjul traffic lighto faŋo ti jee. Gambia policeolu le be traffico control ke, i be buloolu yaayindi le, i ka loo tiloo kono le fo waati daŋ. So, ɲiŋ Gambia, baluwo be koleyaariŋ, marchandisolu daa be seeririŋ. So, tooɲaa tooɲaa, ntolu naata le pour ka Gambianoolu, ntolu tili saba le tuta jee. Anduŋ bii ŋa audio bula forumoo kono, n ko i ye a janjaŋ. Kamara Ba. Moo wo moo be taa karte fayoo la, ite be cross la feriyolu la. A try i ye cross bii. Kana sii i ye a fo ko m be m bala la fo arjuma luŋo. Ɲiŋ mu moo kurumbaalu le be ɲoo la. Esansoo fele i ye a mankindi. Moo doo, meŋ mu i la planoo ti pour ka votersolu frustrate, pour moolu kana taa karteo fayi. Baawo itolu moto jamaa le be itolu, itolu be i la moolu transport la. Anduŋ itolu te fo la esansoo la. So m be yaamaroo meŋ dii la banku diŋolu la, moo kana tara siiriŋ fo last minute, i ko i ka feriyoo le cross. Niŋ meŋ si taa noo bii i ye taa. Ntolu ɲanta meŋ ke la ŋa a ke le. Kamara Ba, ite ɲanta meŋ fo la, i ye a fo le. Lawyer Ousainou Darboe ɲanta meŋ fo la, a ye a fo le. Ajaratu Yaamu Ndaw Gaye Yabo ɲanta meŋ fo la, Ajaratu Yaamu Seck. Na ɲiŋ musu jambaaroolu ɲanta meŋ fo la, i ye a fo le. Amadou Sia. So, m bi taa meeting la saayiŋ. So, m be interview ɲiŋ ŋa kuntu jaŋ foloo. Bari fo waati daa duŋ m be continue la ɲiŋ na le, bari kaatu m be hammi la alitelu kamma baake le. Pour que i be mina tête à tête le soto la, a baraka baake. A baraka, a baraka.